¿Tu máquina dejó de funcionar y no sabes a quién confiarle la reparación? En Comercial Bedon no solo reparamos, damos mantenimiento preventivo, usamos repuestos originales y dejamos tu equipo listo para trabajar más tiempo y sin fallas. Somos un taller multimarca certificado por Steel. Trabajamos con un procedimiento riguroso y organizado para el seguimiento de cada equipo. Registramos tu máquina al ingresar, diagnosticamos detalladamente la falla y dejamos todo documentado para que tengas la seguridad de que tu equipo recibe la atención adecuada. Reparamos motores de 2 y 4 tiempos como desbrozadoras, motosierras, motobombas, motofumigadoras, maquinaria de construcción, motoasadas y más. Visítanos en la avenida Cristóbal de Troya y Luis Fernando Villamar, diagonal al redondel del civismo. Confía en los expertos. Comercial Bedón, tu taller de confianza en el campo.